Bueno, un felis felis anochi, rumannan stimá. Nos ta un bek un dia mas pa kontinuá ku e buki aki maravioso ku Dios a laga atras pa nos atraves di e profeta Ellen G. White. Right? Nos a konfia i nos a kere ku Dios a inspir'é i ku e buki aki ta di gran. Bonochi, bonochi. Yes. I ku e buki aki, bendishon pa bo, Heibert, e buki aki ta di gran ayudo pa kada un di nos. Ok, nos a deal ayera ku e kapítulo 4 aki. Kaminda nos a bin, nos a touch un parti mustrando kon e papado eigenlijk a bin ta destruí tur registro di su kruel aktividatnan den pasado. Nos a mira esei ta un di su ophetivonan, un di su mishonnan ta pa tuma kòntròl di e ret sosial, medianan, notisia, televishon, radio, tur kaminda ku ta fuente di informashon e ta dominá. Ok, nos a mira kon el a topa ku vários di e grandinan den Google, grandinan den social media i otronan mas tambe pa asina ei nan sera e deal pa yuda kita tur e registronan aki. Anto e ora ei finalmente e hende ku òf foral esnan ku ta bini aden i esnan ku lo bini nan no tin un bista di ken e ta. Anto e ora souiso e por hasi i deshasí manera e ke. Pero Dios den su amor, meskos ku den e tempu di e waldensenan, aunke ku nan ta biba den e era di skuridat, kaminda e papado tabata dominá, pero tòg nan lus tabata bria. Oke, dus den tur e skuridat ei ta tin un lus. I awe mesun kos, den tur e skuridat aki, Dios ta yama nos, men koke waldensenan, pa nos awe tambe ta lus den nos tempu. Ok, nos ta wak e bek n'e sita aki, kaminda nos a keda den e página 57, oh sorry, 571. E ta bisa e nos a tòchi esaki ayera, kon e papado eigenlijk ta bin dilanti ku apologies, pidiendo despensa di loke el a hasi den pasado, ku tur eseinan. Anto e ta e ta bisti di e forma ei ku un bistí manera di Hesus, dus eigenlijk di inosensia, manera di piedat. Ok, m'a kambia, mi ta otro. Pero Sister White ta bisa nos, e ta unchanged, e no ta kambia, aunke su kara ta lif, su stem por ta suave, pero e no ta kambia. Every principle of the papacy that exists, kada prinsipio di e papado ku tabata eksistí den e edatnan di pasado, ta eksistí awe. E doktrina the visit in the darkest ages i e doktrina ku ta tin den e tempu di e era di skuridat di aña 538 te ku 1798 ta ainda na vigente. E ta bisa, no laga niun hende gaña nos mes, e papado ku e protestantnan awoki ta honra ta e mesun ku a dirigí den e tempu di e Reformashon. Ta nos ta kòrda nos a studia tambe ku e waldensenan eigenlijk a tabata esun ku a planta e simia di e Reformashon ku despues bo por a bin haña tur e otro reformadornan, pero tur a bini for di e loke e waldensenan aki a hasi. Ok, pero awor e pregunta ta bin awenochi, kiko a pasa una bes ke papado e ora ei a risibí poder mundial? Wak, e kon aki nos tin di studia nan dikon, pasobra e ta bai ta nos realidat un djis aki. Ok, dus no falta hopi, mi no sa kuantu, mi no por buta fecha, pero un djis aki sí, e ta bai bira un realidat. Meskos ku e waldensenan, el a bira un realidat pa nan, e tempu a yega pa nan, den nan tempu, asina nos tambe su oloshi ta kontando i e ta bin serka nos. Wak awola, mi wak si mi por sera mi WhatsApp, ku ta zona aki nan. Ok, e ta bisa, tòg e ta bin. Ok, so sera djis e notification, turn off. Ok. E ta bisa, "No church within the limits of Romish jurisdiction was long left undisturbed in the enjoyment of freedom and of conscience." Wak. E idea aki ta importante, wak. Ningun iglesia, skucha bon, ningun religion, ningun iglesia, ningun por a para mas den libertat ora ku e sistema aki pagano e Iglesia Romano Katóliko a 30, ora ku nan a 30 den nan limitenan, ok, ningun no por a para mas. Despues nos ta bisa, aktualmente, nos tambe, komo Atventista di 7 dia, huntu ku otro religion, manera Testigu di Jehová, Baptista, etc., etc., ku ainda un tiki riba su kurpa i otronan, ok? Ainda nos por habri. Ainda nos por gosa, ma ya nos tin servisio, un hende por disidí, no, ma ya mi ta bai Alivio, otro ta bai Den Haag, whatever e kaminda ku nos bai mañan pa adorá, e ta habrí ainda. Pero, segun ku nos ta mirando, nos yegando e mèrdia di papado, e iglesianan ta bai sera tiki tiki. Otronan ta bai join ku e sistema pa keda drai, i otronan ku ta para pa berdat. Ta bisa, no, nos ta sera, pero nos no ta join ku nan, dus nos ta keda riba nos kurpa, nan ta drenta e ora ei, den loke nos ta yama e home church nan, sea nan ke òf no, esei ta e úniko forma a sobra na e momento pa adorá, den e kasnan, manera e waldensenan mester a bai den e serunan. Dus e tempu no ta muchu leu, nos ta mirando ku ta ei nos ta bayendo, ok? E kos ta bai kaba den e kasnan, no den e murayanan ku nos a kustumá di adorá. Dus pronto mester bai entregá yabi, pasobra no por sigui paga e lugá mas. Wak awor. Anto e ta bisa, no sooner, wak e ta bisa, "No sooner had the papacy obtained power that she stretched out her arms to crush all that refused to acknowledge her sway." Mira, dus e ta, e ta, den su poder, e ta stretch su mannan, pa asina e garna eigenlijk tur ku ta rechasá eigenlijk, of sorry, ku ta ninga di aseptá su forma. Anto e ta bisa, "And one after another, the churches submitted to her dominion." Ke men, un tras otro, e iglesianan a kuminsá someté bou di su dominio. Ke men, e pressure ku tambe tin. I tin mes un pressure nan, e waldensenan asina, asina, despues mes, e papado a pidi despensa, nos awor nos te aki, ne, un dia nan, aki nan, mira, el a pidi despensa pa, wak, "The biggest apology for Christian persecution of other Christian ever, Pope Francis offered them to both the Waldenses and the Pentecostal for past Catholic persecution of Protestant." Ke men, dus nan a pidi despensa pa tantu e waldensenan komo pentekostalnan ku e Iglesia Katóliko a persiguí den pasado. Dus nos ta mirando bèk, tur hopi di iglesianan pa no risibí persekushon a someté bou di su dominio. E pressure ku bai tin, e no ta fásil. Ta p'esei, mi ruman, bai bisa, e tempu lo yega, ok? Kaminda nos mester tin un fe ku por wanta hamber, un fe ku por wanta tardansa, un fe eigenlijk, ah, ku no, laga bisa un fe ku nos no tin awoki, pasobra, esun ku nos tin awoki, nos ta keha kada bes, ok? Pan a kaba, ya nos kuminsá keha, kiko, ah, nos keha, tras keha, pero e fe tambe ku nos tin ku konfia i dependé riba e i e so. Manera Elias den desierto. Dios mester a trese alimento p'e. Manera e pueblo den desierto. Dios mester a yobe maná for di shelu. E awa marga, Dios mester a hasié dushi. Dus, den otro palabra, Dios mester ta esun ku pa nos ta esun ku ta proveé. I nos tin ku dependé di Dios, manera Israel a dependé di dje den desierto. Waldensenan a dependé di Dios, manera Israel a dependé di Dios. Right? Anto, e pregunta ta bin pa ami i abo, nos ta kla. Nos tin e fe ei ku nos ku nos ainda no ta poseé? No, nos mester traha riba dje, pasobra kisas ainda nos no tin e eksperensia. I wak aki, e arm di e papado ta bisa e libertat di ekspreshon. Kiko e ta bisa? Tin su limitnan. Dus ya el a bisa kaba ku esaki tin limit. E siguiente ku t'ei awe ta sigui ku e mes un agenda i pa kolmo e agenda 2025 ku ta inkluí e djadumingu pa medio di lei ku mester wòrdu honrá. Kai nos ta leu. Nos ta hopi leu kaba, mi rumannan, den historia profétiko. Ok, nos ta sigui mira, manera nos a mustra bia pasá, ok, ku e e tur esakinan ta tumando lugá. E ta bisa Papa Francisco, e ta bisa religion mester confine to personal conscience, not be confined to personal conscience. Ok, dus den otro palabra e religion un tin kuenti e koko abo ta kere. Ok, nos awe por pretende di sabat ku kiko ku tur e kos, pero e ta splikando ku tende un tin kuenti Abo ta mira e koi asini, òf abo ta kere asini, òf bo kreensia ta un kreensia ta bai tin, pasobra esaki ta pa e bien, bienestar di henter e mundu, esaki ta e bien komun. Dus tur ku ta para ta bira un estorbo, tur ku ta para pa bèrdat ta bira un threat, e ta bira un un algu ku nan ta bai mek riba dje, Pasobra segun nan, abo ta esun ku ta kousa e e destrukshon, pasobra bo no ta bezig ta uni ku nan. Manera ta bisa ki nan, The means of communication have their own temptation, pero te abou e ta bisa, No one has a right to do this, it is a sin and it is harmful. Kiko e ta papia di dje? E ta bisa, Pope warns media over sin of spreading fake news, smearing politicans. Ke men di, di otro palabra, e ta yam'el un piká pa ora bo ta spreid eigenlijk e notisia pa nan ku ta falsu, den nan pensamentunan ta yam'é falsu, pero tur loke bo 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 plama riba red sosial ku no ta kumbiní nan, ta wòrdu yamá pa nan komo un piká. Ke men e kos ta fofelu. E ta fofelu mi ruman stimá i nos a yega basta leu akinanan. Ha? Manera ta bisa aki riba nan. Pope Leo e ta bisa akinan 14 want what unites Christian is far greater that what divide divides. Ok, dus e mira el a sigui den e mesun pasonan ku e papado anterior ku ta Francisco, e Leo ta sigui riba e mes mesun tren. Te mira, no pensa ku paso la kambia, esaki ta mas lif, esaki si ta laga pasa bai, esaki si ta otro, ta e mes un agenda. So esun ku ta su tras, ku ta nan tras, ta e mesun dragon ku Revelashon 13 ta papia di dje, kual Revelashon 12:9 ta bisa ta e serpente di antigwedat, kual ta Diabel i Satanas, den otro palabra, den Revelashon 12 e ta sigui bisa, e ta e akusador. Kende e mesun Satanas ta trai dje sistema ketu bai. Ok, anto e ta bisa kinan. Riba kua nashon e papado a pone su wowonan? Esaki ta hopi importante. Ok, laat mi wak unu nos ta. Ok. Riba kua nashon e papado a pone su wowonan? Ban wak e awenochi. E ta bisa, El a fiha su bista riba Britania. Dus den pasado, eh. Kaminda e tabata kier a kombertí e paganonan i a hasi nan pa hasi nan katóliko. Kiko mas el a hasi? Un dje puntonan ku e papado a hasi den e tempu dje waldensenan. El a realisá ku e protestantnan tabata stroba den kaminda. Kiko el a hasi? E ta bisa pasó tempu dje waldensenan ku nan tabata tei, e hendenan por a mira un kontraste en grandi entre e kristiannan berdadero i tambe esnan ku no ta berdadero. Oke. Otro punto mas, e katóliko romano a pidi e yudansa awó di e protestantnan, pues pa nan por uni ku nan pa asina yuda hiba e paganonan na un kombershon, esta di paganismo na katolisismo, debí ku tòg nos lo mester bira unu, a un iglesia, esta romano katóliko kual ta para pa e iglesia universal. Dus ok, nan a pidi ken? E waldensenan. Kin a pidi nan? Pa join huntu ku nan den un forma ekuméniko pa gana esnan ku no ta katóliko nin segun e fe di e waldensenan, dus gewoon gana nan pa katolisismo. Awor nos a studia ku katolisismo ta gewoon kristianismo bruá ku paganismo. Enton nos ta kòrda ku nan a saka e di dos mandamentu ku ta papia di adorá imágen, nan a sak'é afó, ta p'esei e sabat ku ta number kuater a bin na di tres lugá. Anto e último mandamentu nan a splitse den dos pa e keda dies mandamentu. Pero nan a saka esun di imágen afó, pa e ora ei e paganonan por sinti nan mes wèlkòm ku tur nan beeld ku nan kosnan. Dus, den otro palabra, tantu bal nan nan kombertí bira katóliko, ta mes un paganismo nan a keda den dje tòg. Pero awor, e waldensenan ku a studia e Beibel, a studia e vershon King James di e Beibel di e tempu ei, i nan a komprondé kla kla ku e Roma, Iglesia Romano Katóliko ta e e bestia ku Daniel, e kachu chikí ku Daniel shete ta papia di dje, i tambe e bestia di Revelashon kapítulo diestres, e promé bestia, kual ta e 666, e antikristu. Dus nan a studia esei, i komo ku nan sa esei, i nan a siña nan yunan esei pa aboresé papado, pero awor nan ta pidi pa join pa gana nan. Awor bo ta kere nan ta bai join ke enemigu? Nan a para riba i bisa ku no, nan no ta bai join ku e paganis, ku, ku, si, ku paganismo. Wak awor. E ta bisa ki nan. E bisa, Tur esnan ku no kier a uni ku e sistema papal aki pa kombertí hende na katolisismo a wòrdu persiguí i a wòrdu matá. Pero nos ta bai wak kiko hermano White ta bisa kinan. Nos wak riba e screen ke tu bai kapítulo tres di E Conflicto de los Siglos. E ta bisa, But Rome had fixed their her eyes on Britain and resolved to bring it under her supremacy in the sixth century her missionaries undertook the conversion of the heathen Saxons. Nos ta kòrda e Saxonnan, ok, el a bin pa tumba as, el a tumba nan tambe. Dus ki ta pasa? El a wak, kòrda bon, e sistema romániko katóliko e ta un imperio, e ta un keizer ke tu bai, Romeinse keizer ke tu bai, pero e ta disfrasá bou di e kapa religioso. Ok? Ta p'esei mes bo ta mira kon e ta hasi su kontaktonan ku diferente instansianan, gobièrnu, Estados Unidos, ya tur tur e ta hasi kontakto ku nan pasobra e ta loke ke hasi ta verover e lugá, konkistá e lugánan i e por sinta dirigí manera e tabata hasi den pasado. Ok. So awo e ta bisa den e parti kòrá abou, e ta bisa now is, no, e ta bisa now the true spirit of the papacy was revealed, said the Romish leader, if you will not receive brethren with who bring you peace, you shall receive enemies who will bring you war. Ok, esaki ta hopi befelu. Anto ta bisa, These were no idle threats, war, intrigue and deception were employed against this witness for a Bible truth, until the churches of Britain were destroyed or forced to submit to the authority of the Pope. So kora bon, e papado Akinanan ta claim cu ta e ta e unico iglesia berdadero. Ok, tur hende tin cu somete. bou di e mandato di Roma. Dus si bo no someté, ok? Dus e ora ei, bo ta un herehe, anto e ora ei bo mester wòrdu eliminá. Dus gewoon nan a fix, a fiha nan bista riba Britain i nan kier a tene òf tum'é bou di nan supremasia. I si bo no drenta pa medio di amor, anto bo tin ku drenta pa medio di dolor. Ok, p'esei el a bisa, You shall receive enemies who will bring you war. Pasobra promé el a bisa, If you not receive brethren who bring you peace, supuestamente, you shall receive enemies who bring you war. Ke men sea bo ta bina bon òf bo ta bina malu, pasobra nos ta bai tuma e lugá ei pa nos. Wak awor. Dus e kòi riba felo. E ta bisa, Kiko e sistema papal, es Romano Católico, a hasi of a bisa e protestantnan atrobe? Laga nos wak na grandi, If you will not receive, si bo no ricibi rumannan cu ta trece pas, anto e ora ei lo bo lo bo ricibi enemigunan cu lo trece guera. Ke men no ta wega, mi ruman stima, e asunto aki. E hòmbernan aki ta serio i ta mes un kos awe. Wak, ta p'esei tiki tiki, bo ta kòrda nos a lese? Little by little e iglesianan aki a someté bou di su dominio. Atei, little by little, one after another, the churches submitted to her dominion. Ta esei ta den e tempu di e e waldensenan. Awor wak, e kòke ta bufelu. Pasobra mesun kos ku e waldensenan a para individualmente i komo grupo, nan a para pa e bèrdat sólido. Mundu ta kontra nan. Pero manera ta bisa, si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? Mas tantu ta esun ku, mas grandi ta esun ku ta den nos ku esun ku ta den e mundu. Dus e sitanan aki a keda den mente dje waldensenan ora ku e potestatnan grandi aki a bin kontra nan pa hasi guera. Pero nan a tene na e bèrdat i a preservá e bèrdat. Asina awor nos no por si'e den tempu di supuesto pas, no kere ku nos por bai para den e tempu ei. Right? Bo mester tin e wes i lomba fe awe. Si nos no tin e ainda, nos tin ku kuminsá form'é, bai gym spiritual. Ah, lanta minta dip den un forma spiritual. Hasi bo ehersisio den un forma spiritual pa bo por krea wes i lomba pa para pa Kristu. Fe awoki. I no e tempu ei, fe awoki, pa bo por train bo muskulonan pa dia ku e dia mes yega, mes mes, Anto e ora bo por para. Anto fe awor ku ta kuminsá, ruman, no ta no ta mañan. Tin hende bisa bo, no, pero ainda no ta tempu. E waldensenan, nan tempu a yega. Ainda no ta tempu. El a yega te el a pasa. Wèl, pa nos tambe ta biniendo menko. E ta yega, te ta bai yega, mi ruman. Wak awor. Esei ta mustra nos awe E Papa Francisco after US trip American are so lovable. Pero wak awo. E ta bisa, Mi rumannan, akaso boso wak nos ta mirando kon e e parti aki ku nos ta tochi hoy, si bo no risibí rumannan ku pas lo bo risibí enemigunan ku ta trese guera. Pero awor kon nos ta mira esaki sosodé den nos tempu? Right? Nos ta mirando un ñapa di esei, ok? E protestannan berdadero a mira ku nan no por uni, skucha bon, nan no por a uni ku katolisismo, sino mas bien ta ku nan ta esnan ku mester a hiba e paganonan na kristianismo berdadero i no Roma, debí ku Roma ta yená ku tradishon i paganismo, e mes pues e paganonan aki mester di bèrdat i no tradishon. Ke men wak? E ta straño bèrdat, eh? Ke men Roma ta bin, si ke waldensenan, pa nan traha huntu pa kombertí e paganonan hiba na Roma. Pero eigenlijk te waldensenan mester a bai of mester ta evangelisando i nan haci'e tambe, pero e hendenan mester a ricibi e berdad cu e waldensenan tin. I kombertí bira mesun kos ku e waldensenan. Pero no kombertí i bira katóliko. Pasobra, den otro palabra, Revelashon 18:4 ta bisa, Sali fo'i dje, mi pueblo. Awor bo tin traha ku e Babilonia pa bo hinka hende den Babilonia, siendo ku e vèrs ta bisa, Sali fo'i Babilonia. Pues no ta make sense. Dus ta p'esei e waldensenan ni maske kiko nan, ni maske ku nan ke, nan no por a uni ku e sistema aki. Ok? Ora nos papia di ekumenismo, lei wak ku mi tin e no, mi no tin e riba screen. Ora nos papia di ekumenismo, mi rumannan, e ta bisa asina aki. E ta bisa eigenlijk ku, of no, laat mi pone asin aki. Ekumenismo ta e sentido, so hopi nos tende e palabra ekuméniko of ekumenismo, e ta nifiká of e ta e sentido di pone un banda tur loke ta diferente. Esta poniendo un banda e bèrdat, doktrina, i tambe uni basá riba gewoon amor i no doktrina. Dus abo ta kere bo ko, nos ta bute un banda, ami ta kere di mi, nos ta pone un banda, nos no ta kere nada otro mas, sino simplemente nos ta join pa ku amor. Entonces esei ta un doktrina diabóliko. Right? Kiko mas? Loke e Papa kier a laga òf logra tabata un aliansa ekuméniko ku e waldensenan. I di mes, esaki semper ku e papado na kabes. Dus e ta dirigí, pero bo tin ku join e. Ok? Bira manera dje uiteindelijk. Dus den e kaso aki manera nos a lesa, e papado a pone su bista riba ken? Britania, pero basá riba profesia nos sa ku e kaminda ku e papada kier a yega despues ta Estados Unidos. Debí ku Merka òf esun ku lo bai forma e imágen di e promé bestia. Dus, den e tempu ei aktual òf tambe aktual, nos lo mira ku e papado tin su bista fihá e biachi no riba Britania pero na unda? Riba Estados Unidos. A mir'é? E tin su bista ratu kaba riba Estados Unidos. A mir'é? Anto nos ta mira akinan, we, we, the world need kiko? Churches witness of unity Pope teaches. Dus e ta siña ku mester tin kiko? Witness, dus testigunan di unidat, Papa Francisco ta siña. Mira, dus si nan mira lidernan di iglesia, tur e iglesianan aki nan representá, i ken ta meimei? E Papa. Papa. Juist, e mama. Iglesia mama ta meimei. Dus pa bo mira, manera Revelashon 17 ta bisa, e muhé sintá riba lomba di e dragon. Ok, e ta sintá, e ta dirigí. E ta sintá, ta e ta manehá. Dus tur e religionnan ku nos ta mira riba screeninan, karanan, asta karanan konosí, a di un manera of otro ta wòrdu guiá pa e papado. Tuma e kos ta serio, right? Pues nos ta mira aki na un aplikashon, ha, den e link akinanan, Catholic News Agency, CNA, ok? Pues e ta bisa nos ku nos tur mester uni den un kurpa ekuméniko pa asina gana e paganonan pa Kristu, pues meskos ku a sosodé den pasado mi rumannan te aki nèchi nèchi den nos kara, e mes mesun kos ta sosodiendo awe. Anto esaki ta 2013, eh, e potrèt aki. Awe nos ta 2025, ok? 12 aña despues, dus unda bo ta kere nan lo ta awe? Hopi maleu, no? Ke men di ya no sa kuantu or tin riba e oloshi profétiko. Laga nos wak un mas akinan. E ta bisa, e ta bisa na fin di e luna, oke, laga mi bai na e parti kòrá, ta esenshal, e ta bisa an essential part of this commemoration will turn our gaze toward the future with a view to a common Christian witness. Ke ta? Un tes, un testimonio komun in the world today which so thirst for God and His mercy. Ke men bo ta mirando, rumannan ta mirando esei. Ke men e ta yamando mesun kos, nos bai bek un ratu, mesun kos ke el a yama e e waldensenan pa join kuné. pa gana e paganonan. Anto el a bisa, si bo no risibí rumannan ku ta trese bo pas, lo bo lo bo risibí enemigu. Dus awoki, kiko e ta? Wak. American are so lovable. Dus awoki bo ta tende e bos ku ta trese pas. Ma mire, laga nos uni, ah, pa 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 ta uni, nos bisa bisa Church Witness of Unity, Pope teaches. Laga nos uni pa den unidat, pa asina ei testifiká na e mundu. Wak kon e pasado ta fit ku e presente, right? Pues nos ta mirando, mi ruman, wak mas klaro, manera di bisa, no kanta un gayo. Dus the essential, mi ta bolbe lesa e parti kòrá, the essential part of this commemoration will turn our gaze towards the future, with a view to a common Christian witness in the world today, which so thirsts for God and His mercy. Wak. The witness that the world expects from us is the Kristianismo is mainly that of making visible the mercy that God has toward us through service to the poor, the sick, and those who have left their homeland to seek a better future for themselves and for their loved ones. Ok? Dus di otro palabra, e, e testimonio, ok? Ku e mundu ta verwacht di nos, ta mera, ta mas, ta meramente ei, pa hasi visibel e miserikòrdia di Dios, dor di nos, dor di duna servisio na e pober, hende malu, i esnan ku a wòrdu abandoná nan, nan pais natal pa buska un mihó futuro i pa nan mes i tambe pa nan sernan stimá, sernan kerí. I nan ta mira, mi ruman stimá, kon e ta buska unidat manera si ku waldensenan. Ok, e promé ta pas, e promé fase ta lif, pero e di dos ku ta bin ta persekushon. Awor, kiko ta pasa ku nos, komo atventistanan fiel, ah, ku disidí di para pa berdat absoluto, para pa loke tin skibí den Skritura, para manera waldensenan a para den e tempu ei, kiko ta bini e ora ei riba nos? Nos a studia kaba, persekushon ta bini riba nos. Juan, oh sorry, Hudas, versíkulo 3, rumannan stimá, mientras ku mi tabata hasi tur esfuerso pa skibi boso di nos salbashon komun, mi a sinti e nesesidat di skibi boso i spièrta boso pa lucha seriamente pa e fe ku un bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Mire? Dus, einan nos tin ku tene, mi ruman stimá, einan nos tin ku tene. Awor, kiko ta sigui? Kiko ta pasa? Wak. E motibu, laga mi pone asina, e motibu di kon e ta bai ayanan manera nos por a lesa, akinan wak, bai bèk dis un ratu, e motibu di kon el a bai akinan tabata kiko. So wak, el a bai London na 2017, ok? Ta pa asina firma e paro, nos a kòrda, nos a studi'é 31 di òktober 2017, e laga nos bisa 500 aña di Reforma Protestant i nan a firma e dekreto pa para i end e protestantismo. I te ku Tony Palmer a bisa, nos a wak e tambe, el a bisa mi ta challenge mi amigunan pastor, ok, ku e protesta a terminá. Na 1998, 99, e protesta a terminá. Dus e no tin protestant mas i nos tur ta katóliko, asina el a bisa. Dus, di otro palabra, nan a firma esaki, anto el a bisa ku si no tin protesta mas ora ei, nos tur por bira unu i nos tur lo ta katóliko den sentido di palabra, nos ta bira e Iglesia Universal Romano i asina e gana e paganonan ku katolisismo, o wak. Dus di otro palabra, of na katolisismo, sorry. Dus di otro palabra, ta esei ta pasando, mi ruman. Tur e unidat aki ta pa hiba e mundu bèk serka mama. Anto ta bisa si e lidernan. tabata meditá riba e kapítulo 4 aki awe. Ok, este waldensenan, nan lo no a pensa ni un ratu so pa uni, ok, ku e papado. Dus e kapítulo aki, ruman, ku nos ta studiando, kapítulo 4, ta un spièrtamentu tantu pa nos komo individuo, komo pa ku nos lidernan, pa ku nos pastornan, pa ku nos iglesia. E ta un spièrtamentu. A mira, dus si e buki keda na stof, anto nos no ta komprondé kiko Dios tin pa nos. Right? Dus e ta bisa, awe nos ta mira lasonan ekuméniko ta tuma lugá. Mir'é? Kaminda nos ta mira den nos iglesianan lokal mes kon nan ta invitá hendenan tin be ku no ta ni sikiera kere mesun kos ku nos, nan no ta adventista menkó ku no, pa prediká riba nos púlpitonan. Kaminda nos ta bisa klaramente, e iglesia aki ta kabes i e no ta e rabo. Dus no pa orguyo, pero pa realidat nos no tin mester di babilónikonan pa bin siña nos. Right? E no ta orguyo, ta Dios ta hasi nos kabes. I nos mester ta kabes i no e rabo. Right? Pero esaki no ta di akuerdo, manera ta bisa, esnan ku no ta di akuerdo ku e fe ku una bes a wòrdu stablesí. A mir'é? Ku una bes a wòrdu entregá na su santunan. Oke, kiko mas nan a hasi? Skucha bon. E ta bisa, They dare not tolerate error fatal to their own soul. Oke, entonces e waldensenan no a tolerá erornan fatal pa nan mes alma. A mira ei? Na, i nan a pone un ehèmpel di kual which would imperil the fate of their children. Sí, i nan a pone, nan a pone un ehèmpel aki. Dus e nan, e waldensenan aki, mi rumannan, tabata ègt hende balente, eh. Tabata kua kristian lali lali, ah, ku bo ta supl'é bai kuné manera bo ke. Ta hòmbernan ku a para pa nan fe anke bida, nan bida tabata kore peliger. Nan tabata evangelisá den tur e peliger ei, a saka pida blachi di Beibel duna hende. Ok, dus nan tabata skonde e ora ei. Anto fei nan tambe kolportahe a bini, kolportahe a wòrdu saká, ah, dor di e bendementu di buki ku tur eseinan. Pero den e kaso ki enan ki tabata skonde nan boi nan paña, Anto asina ei nan tabata evangelisá, presentá e palabra tòg, anke nan tabata biba den e era di skuridat. Dus nos nos por siña hopi for di e waldensenan. Ok? Anto ta bisa nan a pone un ehèmpel, ok, pa e fe di nan yunan i nan yunan ku lo nase despues. Pa sigurá e pas i e unidat, they were ready to make any concession consistent with fidelity to God. Dus pa pone un, pa sigurá pas i unidat, nan tabata kla pa hasi kualke, ya, susesion, consist, sí, consiste, consistente na fieldat na Dios. But they felt they even felt that even peace, ah, nan a sinti ku asta pas lo ta asina eigenlijk too dearly purchased at the sacrifice of principle. Dus asta pas mes ku nan tin ku skohe pa biba den den persekushon, nan modo di bisa, nan lo a skohe esei, pero pero no komprometé nan promesa, asu nan prinsipionan. Dus esei tabata sagrado pa nan. E dice, but they, they felt that even peace, skucha bon, will be too dearly purchased at the sacrifice of principle. If unity could be secured only by compromise of truth and righteousness, then let there be difference and even war. Dus ami tradusié, si unidat por wòrdu sigurá solamente dor di komprometé e bèrdat i hustisia, anto e ora ei laga tin diferensia i asta guera. Keme e hòmbernan aki tabata disidido, hòmber i muhénan stabil pará den nan sapato komo kristian, ma maske e Roma ta mas poderoso, maske nan ta mas hopi, maske nan no por bringa kontra nan, humanamente, físikamente, nan tabata kapas di bai guera, pero no entregá òf hinka nan fe den kompromiso. Awe, nos ta ready pa e kos ei? Òf nos ta dobla ora ku kosnan bin den nos kaminda? Right? Bo mester tin, hende bisa nos mester ta Speransa. Ja. Pali hòmber i pali muhénan den e tempu aki pa para. Pa nos fe. Juist. Mire, anto, anto manera hermano bai ta bisa, we have more to fear from within than without. Ke men di asta den nos propio iglesia bo mester tin wes i lomba, no? I for so Aki, protestant, sí, juist, sí. no, juist, no ke protestantnan so, Pero katóliko den so, iglesia, sí. juist, aki den nan, Aki den. juist, aki den bo wes i lomba tin ku kuminsá bira duru. Pasobra wak, tin ora tin hende ta bin ku palabranan bunita, pa tòg uiteindelijk misleid bo. Sí, sí, sí. Bo mane? Ok. Nos ta bai pa e siguiente parte di bisa kua grupo, skucha bon, wak wak awor no. Akinan Dios ta broma ku su fielnan, eh? Fielnan. Sí, Dios ke broma ku nos tambe, wak awor. E ta bisa asina aki, kua grupo a resistí e papado mas ku tur grupo? Ban wak. E ta bisa, "But of those who resisted," pa entre esnan ku a resistí, ah, "the encroachment of the papal power, the Waldenses stood foremost." Dus entre esnan ku a resistí eigenlijk e poder papal aki, e waldensenan ta esnan ku a para, eigenlijk ku a para mes mes. Agora bon, e proménan, bo ta kòrda nos a les'é, e ta bisa, tiki tiki nan a entregá, ate ki ta bisa, "and one after another the churches submit to her dominion." Ai, dus e otro nan a ba. Pero e waldensenan a resistí te na final, nan no ta buig pa e sistema aki. Nos a mir'é? Nan no ta buig. Nan ta bisa, nan ta manera e tres hóbennan hebreo den e tempu di Daniel na Babilonia. Nan no a buig. E ta bisa, "In the very land where popery had fixed its seat, there is falsehood and corruption were most steadfastly resisted." Ke men di, e papado tin un problema, so e ku no ke drenta den ningun laso ekuméniko ku e papado. El a papia ku nan nechi, nan no ke buig. El a bisa nan ta bai tin guera, nan sigui tòg riba nan kaminda. Dus no ta tin ningun forma ku nan por a gana nan ku palabra bunita. Kon nan di no, e sistema aki no. Pero awe, nos ta mira kon, manera hermano White mes ta bisa, nos a kaba di lesa awor, kon awe protestantismo ta mira e papado. Nan ta mir'é favorabel. Nan ta dun'é honor. Anto, wak nos ta mira, mi djis bai bèk un ratu. Ok, pa nos komprondé. Wak, aki nan, jammer ku ke e pijl no ta mustra. Si, mi ke sa si ruman por mira e pijl. Wak, aki nan nos ta mira un lider di nos propio iglesia. Te para ginanan, dushi dushi ku su man. Ok, anto, si e waldensenan, bo ta kere waldensenan lo a para banda di e hòmber di piká aki? Pasobra nan a siña di aboresé e papado. Ok, nin pa kuenta libertat religioso, ah, nos ke join pa nos por trese mensahe tòg final adventista, siña nan di sabat, e papa sa di sabat, te nan kambi'é. Ke tin nos tin nada di bisa e papado si e sa tokó, e jesuítanan ki ba kere nan hasi nan huiswerk, nan drenta, nan studia tur e bukinan di Ellen White, nan sa kiko nos ta para p'e, nan sa ku kiko nos ta kere den dje, ke men nan konosé buki Conflicto de los Siglos, ke men tin nada, eigenlijk kisas nan por splika mihó ta kiko nos ta para p'e ku e me ku ta para einan. Right, dus e waldensenan lo no para entre e hendenan aki pa unidat ku e papado. Pasobra si no ki nan hasi, nan a stood foremost kontra e papado aki. Anto e bisa, "For centuries the churches of Piedmont maintained their independence." Ma mire? Nan a mantené nan status aparte, nan independensia. But time came at last when Rome insisted upon their submission. Dus e Roma keda wanta un ratu, wanta un ratu, despues nan a kuminsá fòrsa riba nan, a kuminsá persiguí nan mes mes, pasobra segun nan, segun Roma, nan tin ku buig pa ora Roma bisa A, nan bisa men, Roma bisa B, nan bisa men, dus nan no ta bai mei ku e sistema. Wak awor. Anto ta bisa, After ineffectual struggles against her tyranny, the leaders of these churches reluctantly acknowledged the supremacy of the power to which the whole world seemed to pay homage. Homage. Okay? There were some, however, who refused to yield to the authority of the Pope or prelate. They were determined to maintain their alliance to God and to preserve the purity and simplicity of their faith. A separation, bo mira e palabra ta bini, separashon, a separation took place. Those who adhere to the ancient faith now withdrew. Some forsake their native Alps, raised the banner of truth in foreign lands, others retreated to the scheduled glens and rocky fastness of the mountains and there preserved their freedom to worship God. Ke men wak, separashon, ke a pasa? Separashon a bini. Pasobra dikon un grupo a sigui e ora ei e papado? Skucha bon, nan tabata ta la un siamele, nan den nan tempu lo ta e Adventistanan di shete dia. Si bo ta kòrda nos a studia tres prinsipio di nan, nan a tene na e Beibel, i e Beibel solamente, nan tabata warda e Sabat, nos a kòrda? Dus tur e puntonan, ku ta tres punto eigenlijk, ku nos komo Adventista tambe ta para p'e. Dus nan tin un karakterístikanan di nos, pero den nan tempu. Pero, ke ta bisa? Den e tempu ei, e e papado a kuminsá insistí mas primi riba nan, primi riba nan, te algun di nan a bandoná nan fe. Wak e ta skibi aki? E ta bisa, They were determined to mertain their alliance to God and to preserve the purity, dus e puresa i e simplesa di nan fe. Pero, un separashon a tuma lugá. Esnan ku a tene na e fe antiguo a resign, dus nan a hala atras. Algun a a bandoná e ora ei nan Alpsnan nativo a i a raise i nan a lanta e bandera di berat den un lugá eigenlijk stranhero. Otronan e ora ei a bai den e e e e laat nos bisa e serunan i nan a tene na e freedom, dus nan nan libertat pa adorá Dios. Ma mira, dus e men ku ta bai tuma lugá, mi rumannan stimá, den entre nos tambe, ku na final ta bai bin un kiko? Un separashon. I bo ta mir'é fe awe, mi ruman stimá, esnan ku ta lali lali den fe, ok, ta p'esei mi a bisa ta tempu pa nos haña wes i lomba, ok, pasobra e tempu ta ei ei riba nos, ku nos no por warda te ora ku, manera tin hende ta bisa, no, pero e tempu no yega ainda. No, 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 no buska persekushon promé ku tempu. Ainda e kon no t'ei, ainda no, ainda no, ainda no. Te ora e kon yega, anto e ora nos ta bisa, ah, mi mester a prepará. Ata, awe ta e dia di salbashon manera Beibel ta bisa. No mañan, awe ta e dia di preparashon i awe mi tin ku hasi loke Dios a bisa mi hasi. No mañan. Mañan ta un otro dia. Si mañan nos ta ei, gloria na Dios, pero nos tin ku kuminsá di preparashon, ruman. E waldensenan a haña nan fòrsá ta hui bai den e mondinan, bai den e serunan. Nos tambe ta bai yega n'e mes un plek ku nan a yega. No ta wega, wak kon e papado ta para dushi dushi di dje akinan den e kongres ayanan den e tempu aya. Algun, sa ke tabata ki aña atrobe? Kòrda e fecha eksakto, wak di fe kabes. Pero el a para einan den Congress, mira ta Joe Biden ei tras nan, ok? Net net promé ku Trump, ok? Ku tur eseinan dus den e bou di Joe Biden el a para, ok? Dus den otro palabra ya bo sa kuantu or tin ku el a drenta, esaki ta e promé bestia ke di dos bestia dunando man. E promé bestia te ki den forma komo representante e papado akinan, e di dos bestia ta representá akinan, dus bo tin Roma i Estados Unidos akinanan den e mesun esena, den e mesun dia, den e mesun lugá, ta dunando man ku otro. Ki mishi Amerika protestant ta duna man ku un sistema apóstata? Bo a mir'é? So e dos kachunan ku e bestia ta tin ta representá un separashon di estado ku iglesia, ok, republikano, ok, i protestantismo, un un pais sin rei, un iglesia sin papa. Pero awe nos ta mira ku nan ta join, manera hermana White a bisa eksaktamente, e ta bisa nan lo stretch nan hands, nan mannan, over di e abismo i tene man ku e papado. A mira anto awoki ta pió pasobra nos ta mas leu, awoki kaba pasobra Trump ta papiando di ku e no ta kere den un separashon di iglesia i estado. Right? Dus iglesia i estado mester uni i el a bisa ku e ta duna i el a duna tambe protestantismo bek nan nan power pa asina ei un beki nan por dikta i pasa i i i pidi pa leinan pasa. Mira dus nos ta hopi leu mi rumannan. Nos ta den e pik. Un beki ta mediodia pa e mundu aki. Wak awor. E ta bisa den Revelashon 18, ok? Ke ta bisa nos akinan. Promé ku mi bai nala, mi bisa esaki. E waldensenan tabata san, manera mi a bisa hoy, ku djis djis pa nos highlight e, dus nan a duna e papa doló i kabes. Kiko nos awe tin ku hasi? Nos tambe tin ku duna e papa, e sistema papal, doló i kabes dor di no uni, tur por uni, tur e yunan por bai bek, tur e yunan Babilonia por bai bek seka mama. Pero nos tin ku keda pará independiente, manera e waldensenan tabata ta independiente dje sistema den e tempu ei. Right? Pero awor, e ta bisa nos den Revelashon 18, 7, E ta bisa wak hopi les nos por saka for dje kapitulonan aki di Conflicto de los Siglos. E ta bisa, Mes tantu ku el a glorifiká su mes i a biba den luho, dun'é mes tantu tormenta i rou, pasobra e ta bisa den su kurason, ke ta bisa? E ta bisa, Mi no ta, mi ta, mi ta sinta manera reina, bo a mira ei, reina, ok, i mi no ta biuda, I nunka lo mi no sa kiko ta rou. Ke men wak ku e ta sintá akinan manera kiko? Reina. Ok, e ta sintá manera reina akinanan, nunka e sa kiko ta rou, e ta bisa ku e no ta biuda. Dikon? Pasobra e ta hañando tur su esposonan bèk. Mira? Pero e ta bisa nos, pa un pa un motibu aki su plaganan lo bin den un dia, pèst i rou i hamber, i e lo wòrdu kimá kompletamente ku kandela, pasobra Señor Dios kende ta husg'é ta fuerte. Mete un huisio ta bini riba kabes di e bestia i tambe e promé bestia i tambe e di dos bestia. Mir'é? Anto ta kla, mi rumannan stimá, bon pa nos keda kòrda ku e punto no ta e papa ku ta sintá komo persona, sino ta e sistema papal. Ei, pasobra Joe Biden a kita, awor kita Trump. Trump a dal abou, un otro ta bin. Obama ta tei, otro a bini na su lugá. Ok, pero ta e meun sistema, no ta e persona sino e sistema ku e persona ta representá. Ok, e papa aki, el a muri, ok, pero esun ku a bini su lugá ta representá e meun sistema aki ku ta bai pa perdishon. Ok, dus no fiha muchu e bista riba e persona, sí loke ta bisa ku tur kos, pero ku e ku nos ta bisa, ah no, pero e hende ki ta bai ta final. E hende ki ta bai te final. No, e si nos tin wak e profesia ku ta kana hiba na final. Ok, dus e por keda te final mes, e por hasi shen aña mes siendo papa. Ok, pero e por muri tambe. E siguiente dia otro ta bin, pero e e kos ta bai tuma lugá sí. Right? E kos ta bai tuma lugá. P'esei nos tin wak e profesia segun e lokual ku ta pasando, lokual Skritura ta bisa i unda nos ta den tempu. No matter ken ta sintá riba e stul. Right? Dus Merka e di dos bestia ta sigui aunke Trump ta sintá i Biden no t'ei mas. Right? Ok, wak awor. Enton ta bisa, I e bestia ku mi a mira, kel a mira? E bestia ta manera un leopardo, ok, i su pianan ta manera pia di ber i su boka manera boka di leon, i e dragon a dun'é, kel a dun'é? Ken a dun'é? E dragon a dun'é kiko? Poder, trono i gran outoridat. Dus el a duna e e promé bestia aki, sistema papal, tur esakinan, el a gañ'é ku nan i ta usa e sistema aki pa gaña mundu. Ok, dus awor, mi ruman stima, sigur nos ta avansá den e kapítulo, eh? Manera nos a lesa awor ei, ok, e, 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 e promé bestia, el a haña su esposo bèk, ok, su yunan ta biniendo serka dje, i mama ku yu ku Tata tur ta uniendo aki, e e spiritunan aki ta uniendo i finalmente nan ta bai pa perdishon. Wak ta hopi, mi ruman Simon, ta ta wega, ta un ehérsito ta bai bringa kontra e pueblo di Dios. Pero mas dushi ta ku esun ku ta tras di nos ei, mi ruman, ta mas poderoso ku tur. Ta no lubida esei, ke men e kos ta bai bira pèrtá sí, pero nos mester keda konfia sí i tin un fe den oumento awoki, pasobra e kos ta bai bira hòt i super pèrtá, mi ruman. E pregunta ta, mi ta ready pa e koki? Nos ta mirando e showdown ta take place kaba. Henter un show nos dilanti awoki. Ta Hesus ta wantando e bientunan ainda pa mi ku bo repentí i kombertí di bèrè bèrè. Mir'é? Dios ta bon, di bèrdat? Ta importante pa nos konosé e ora ei, oke, e asiento di e papado, pasobra dikon? Una bes nos komprondé esaki, nos por nos por eksponé e papado, oke, su erornan i tambe yuda otro hende komprondé esaki. Ke men, Kon e bisa ku igual, ora nos mira kon aki tuma lugá, nos, si nos ta komprondé ki ta pasando, nos tin kos pa konta hende, nos tin forma pa evangelisá, nos tin e urgensia riba e mensahe. Ok, tin hende bisa bo, no, no papia di kon, papia di amor, no papia muchu di kon aki, pero ruman, ta fin nos ta yegando. Kende si nos no papia dje kos, kiko Hesus a bisa? Piedranan lo papia. Bo sa e kos ta bai wòrdu papiá si. Anto e kos ta duru si nos mes, si nos ku tin tur e profesianan aki keda ketu. Anto ta lanta un chabilita djai riba Facebook ku YouTube ku no ta di nos, pero ku ta prediká e kon aki si. Anto yo nos a bisa, ai no, no bai su tras, hende loko esei, pero Dios ta us'é paso piedranan lo papia si nos keda ketu. A mir'é? Anto ora Dios ta eksigí nan sanger for di nos, Ezekiel kapítulo tres ta bisa. Ok? A wak. Den Revelashon diestres dos, manera nos a lesa awor, ok, nos ta mira kaminda e papado eigenlijk ta risibí su asiento, manera nos a bisa awor, poder, trono i gran outoridat. Ok? Anto ta mustra nos ku ta representá, dus e dragon ta representá Satanas, pero na di dos lugá e ta representá tambe e sistema papal. Pues, den pasado, mi rumannan, e emperador Rustiano a duna e papado su asiento pa por a goberná den e imperio, i manera e papado a haña e asiento aki, e waldensenan a eksponé su erornan i su dogmanan. Ke men loke nos ta mira akinan komo atventistanan shete dia, protestantnan berdadero, den e fin di tempu aki, ora nos mira kon aki, ta tempu pa nos protestá kontra e union falsu aki, manera Juan tambe a hasi den su tempu. Nan a kita su kabes, sí, pero el a muri salbá. komo martir, el a muri salbá pa e bèrdat. A mir'é? Hesus a sigui su kaminda, pero e hòmber aki a para pa su fe. Ok? Wak awo. Dus, mas si mi tin e riba screen. Sí. Dus akinan nos ta mira, mi ruman stimá, e e ta bisa kinan tambe ku e ta pone su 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 asiento tambe na Estados Unidos, e pais protestant, debí ku e tin ku tuma protestantismo, e tin ku tumb'ele kompletamente i asina e por stablesé su asiento i kita e libertat religioso di kual Merka ta para p'e i e ta distribuí na otro lugánan i di di e libertat di ekspreshon tambe e tin ku kita, ok. Dus ta bon pa nos sa mi rumannan awenochi ku Estados Unidos mes lo bai yuda kura e herida fatal aki i pa duna rosea na e imágen di e bestia aki pa e por biba bèk, esta, pa e por goberná, dirigí bèk. Pues nos mester mira kon el a pone su asiento, ok? Esta ora ku e Papa Francisco a guia, manera nos a bisa awor, e e sekshon aki aya na Merka, akinanan, el a e tabata ta, awor mi ta kòrda, 2015, si, e tabata bera 24 di sèptèmber, ok? Laga nos wak, nos ta mi no a pone. Sí. Ok, akinan nos ta mira tambe. Ta bisa akinanan, The Pope who became the first pontiff to address Congress thank lawmakers for their warm welcome. I am most grateful for your invitation to address this joint session of Congress. Ok? Anto se ta sigui elaborá algun kosnan mas, nos ta mira kon e ta wòrdu ayanánan favorablemente, e ta topa, mir'é, na te ta papia nanan, dus nos ta mira akinanan, ma bai geluid souiso, pero bo ta mira ku no ta un photoshop e ta, e ta real na 2015, 24 sèptèmber ku esaki a tuma lugá. Dus ya bo sa, ya nos sa kuantu or tin riba e oloshi profétiko. Ok? Pues, pa nos mira kon esaki ta bai ripití su mes, mi rumannan stimá, awenochi, i kon e ta kumpli den nos tempu i tambe den otro aplikashonnan, nos por mira Mateo 24, ok, laga mi pone riba screen tambe, Mateo 24 ta bisa, P'esei, Ora boso mira kiko? E abominashon di desolashon ku profeta Daniel a papia di dje, ku ta pará den e lugá santu, laga esun ku ta lesa kiko? Komprondé. Anto ta sigui bisa tambe, E snan, e, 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 e antikristu aki lo drenta, lo tuma su asiento den e tèmpel di Dios. Nos a mir'el? Dus e tin diferente, e tin otro aspectonan tambe cu bo por wak. Ok? Con e ta tuma su asiento. Wak den, por ehempel, e King James akinanan, Isaías 14, 13. E ta usa e palabra also, of tambe. Dus e ta bisa, I will sit also. Dus lo mi sinta tambe riba e, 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 e monte di, nan bisa, e seru di kongregashon, ok, in the sides of the north, aye na nort, ok, dus lo e sinta tambe, dus e tin un otro asiento, e tin e asiento aki, ok, riba e seru, ah, riba e seru, e monte di kongregashon, pero e tin e tambe den e, unda e tin e? Akinan den e kongreso. Dus e tin tantu estado, tantu iglesia ku ta uní òf ku ta bai uni, ku eigenlijk pa kara di hende e ta bai uni, pero trai kortina e ta uní kaba. Oké? Dus nos ta mira kaba unda nos ta den historia di e mundu aki. Wak. Ok, laga nos pone asina aki, segun ku nos a kana yega final awenochi. Ok, e ta mustra nos awe, p'esei, mi rumannan, ora nos mira kon esaki ta sosediendo den nos bista awe, pregunta ta surgi e ora ei, segun ku nos ta studiando e kapítulo 4 aki di e buki Conflicto de los Siglos, unda e waldensenan, e pregunta ta bini e ora ei, unda e waldensenan ku tin e wesi lomba ta? A mir'é? Awe nos ta buig pa kualke kos. Miéntras ku e papado ta preparando pa sinta, nos a mira kaba, el a sinta kaba den e kongreso, awor tin ku kabi sinta p'e tuma mando mes mes, ok? Ta tin un ser wak, dus e ta bisa e ta prepará pa lanta. Pasobra wak, laat mi pone asina aki, tanten ku Kris, òf no, tanten ku e papado ta prepará pa sinta, ken ta prepará pa lanta? Esei ta e pregunta, mire. Dus ora ku, laat nos skohe Markos dieskuater, seis, dos, wak e ta bisa, I Hesus a bisa, Ami ta, i boso lo mira e Yu di hende sintá na man drechi di poder i biniendo ku e nubianan di shelu. Pero wak awor, Daniel 12, un. Awor e tempu ei, Miguel, e gran prins ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo lo hasi kiko? Lo lanta. Kaminda tin un tempu ku e, nan a bisa Hesus tabata pará, ora nan a bisa ku sentá, pero ta bai bin un tempu ku lo e lanta. I ora Hesus lanta, Ok? Ta nifiká ku ya e no ta bai ta intersedendo mas. Ta huisio final, aprobashon a sera, e plaganan ta bin kai. Dus miéntras e papado ta prepará pa sinta, iglesia i estado, right, pa e por dirigí, ta tempu kaminda Miguel, Hesus, den e kuadro ei, lo bai lanta Pa tumba su e ta bisa, Lo ta bai tin un tempu di angustia, era di skuridat, manera nunka mundu tabata tin for di tempu ku e tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. I e tempu ei bo pueblo, tur ku tin, kiko nan tin atrobe? Su nòmber wòrdu hañá skibí den e buki, lo wòrdu reskatá. Dus tur hende ku su nòmber, ah, nos nòmbernan mester skibí na unda? Den e buki. E buki di bida di shelu, nos e ora ei of esnan anto ku nan nòmber ta skibí lo wòrdu reskatá ora ku Miguel lanta. Dus, nos ta mirando ku e papado ta bai tuma su asiento, pero nos ta mirando tambe ku e aprobashon den e kuadro ei e ora ei lo bai sera. Nos ta mira kon seka nos ta, mi rumannan stimá, dje fin. A mira kon serio e asuntu aki ta, wak awo. E ta mustra nos, wak, dikon e waldensenan, la la mi puntra, òf no, promé ku mi bai akinan, wak, la mi bisa asin, dus e pregunta ku mi hasi awor ta, unda e waldensenan djawe ta? Right? Esnan ke wesi lomba, esnan ku ta para i no ta drenta den lasonan ekuméniko. A Unda e mensahe ku nan a hiba den e tempu ei, ku nos tin ku hiba den e tempu aki ta? Pues ora ku nos mira e siñalnan, mi ruman, nos ta mirando e tur rònt di nos, nos mester aktivá e ora ei meskos ku e waldensenan a aktivá i ki nan a kuminsá hasi? Prediká e mensahe den e tempu ei, a Este mensahe di e tres angel en prinsipio, mustrando e mundu tambe riba Kristu. Dus e e prinsipionan nan a prediká, ok? Di mes nan no ta tin tur tur e lus, manera Dios a guia su pueblo na dje, pero e tur loke nan ta tin, e bèrdatnan ku nan ta tin, nan a para p'e. Tambe, ok? Mustrando e mundu riba Cristo. Nos mester mustrando e mundu riba Cristo den e santuario, den e lugar santísimo, ok? Cu e ta bay a punto di stop di intercede. Pues esaki mester ta e mensahe final pa nos. Dus eigenlijk, mayan, cu eigenlijk nos ta drenta Sabbat, ok? Ora bo bai misa mayan, e mensahe ku bo mester tende mayan eigenlijk mester ta un mensahe den e direkshon ei. Tur iglesia, Den Haag, Den Dungen, a Tilburg, whatever, unda ku bo ta, Alivio, tur sigui bai, Refugio, tur sigui bai mester tin mensahe ku ta prepará tantu e bishitanan komo e miembronan, hasiendo nan kayente, mustrando nan e urgensia ku tin, pasobra dikon? Wak e señalnan ta kumpli. Ban prepará manera e waldensenan. Nos no tin tempu di pèrdè, mi ruman stimá. Esei ta e mensahenan ku bo mester tende aki, aya, tur kaminda ta resoná, so de otherwise nos ta djis play church. I Hesus no ke pa nos ta hungando iglesia. De nada sirbe i de nada bale. Wak bo. E ta bisa, e ta bisa kua ta e rason tambe di kon e papado tabata odia e waldensenan. E ta bisa, debí ku nan tabata tin kiko? E manuskritonan. No lubida, nan ta tin kiko? E manuskritonan no adulterá. E KJV nan tabata tin. Ok, ora bo a bon e Bijbel mas akuraat, ok, esun mas mihó eigenlijk, ya, nos tur no ta komprendé ingles, e no ta fásil, ok, pero e ta mihó e Bijbel King James, ok, no e NKJV, sino e KJV, ok, ta e Bijbel mas mihó ku nos por studia fo'i dje. E ta bisa nan tabata eksponé nan pikánan i erornan, esta e apostasia òf e apostasianan dje klero. Mira, dus dikon e tabata odia nan? Pasobra nan ta tin e manuskrito no adulterá. Number dos, nan tabata eksponé e pikánan i erornan di e apostasianan dje klero, ok, di e sistema romano katóliko. Tres, tambe nan a identifiká e Iglesia Romano Katóliko aki komo Babilonia. Nos a mira ayera ku nan a manda karta di, wak, laat mi wak si mi por kue tòg, pa nos por mira mi rumannan stimá kua e kon aki ta serio. 87, laat mi wak, mi a bai na 87, ok. Dus nos ta mira kinan ya pasá. Ok, 13 di sèptèmber 2015, kiko a wòrdu mandá? Esaki ta e wèpsait konosí, tur hende sa di dje, adventisttoday.org, a proposal letter of apology to Pope Francis. Den otro palabra, a proposed letter of apology to the first beast of Revelation, ta e promé bestia na e antikristu a pidi, a a bisa, apology, despensa. Ok, a pidi despensa a i di esaki a bin di e e GC president. Awor mi ta puntra mi mes, kua despensa mi tin ku pidi? Right? Mi tin ku laga e mundu sa ku esaki ta e bestia. Pero no, mi ta pidiendo e despensa. Pero e waldensenan a identifiká e e e e sistema romano aki komo Babilonia. Awor en bes di identifik'é, nos ta bisa e sòri ku nos a parti e buki di konfliktos, no tabata nos intenshon, e buki ta anti-katóliko, nos sa, dus bij deze nos ta distanshá nos mes for di e rumannan ku a parti e buki aki, nan, ya, nan ta adventista sí, pero nos no ta kompartí nan ideologia. Anto mi ta kòrda den e tempu ku nan ta tin un grupo a parti e buki di, kon yama e buki? Zondag National Sunday Law, e buki blanku, ok, ku nos tin na papiamentu awoki, ta tin un pareha a ku bestel masha hopi dje buki na e mes, parti nan, anto al finalmente e e e kon e e asosiashon di nan a bisa ku nan no ta deal, nan no konosé rumannan. Nan no a manda e rumannan parti ku e. Ora ku nan a bisa ok, pero nan a tene nan accountable, nan di no, nos no manda nu hende bai pa parti nan. A mir'é? Dus e ora ei, ora bo kere ku nan ta para pa bo, uiteindelijk nan a laga bo na kaya. Enton e koki ta vervelu, pasobra e waldensenan sí tabata tin wes i lomba. I Dios ta yama nos pa nos tambe tin wesu di lomba. Dus kiko mas nan tabata hasi? Punto kuater, studia e profesianan. Na mir'é? Di sinku, e waldensenan tabata warda e berdadero Sabat. Nada di kuenta di djadumingu ku kiko ku kon, no. Sabat e di shete dia. E hòmbernan aki tabata duna papa doló di kabes. Na mir'é? Kansa nan ta kans'é pasobra nan no ta buig p'e. Wèl, nos kohe un ehèmpel di kon nan tabata tene na e KJV, ah, e King James Version. Wèl, un di e rasonnan tabata ta, tambe so bo ta mira kinan, por ehèmpel, den e KJ, den e e NIV Version, den e vershon NIV na ingles, bo ta mira, por ehèmpel, den Isaías 14 12, e ta yama Lucifer e strea di mainta. Ok, pero den King James e ta bis'é the son of the morning, e yu di mainta. Ok, pero ora bo wak den e Revelashon 22 16, ta Jesus eigenlijk ta e morning star. I no Satanas. Jesus ta e morning star. Dus bo ta mira eigenlijk, hasta ora bo ta studia, bo usa bo Bijbel ingles, ok, si nos por komprendé ingles, bo ta mira ku e palabranan tin ta mas eksakto. Hasta tin un par mes, bo kue por ehèmpel na papiamentu, si bo kue esei Salmos 77 13, kaminda na ingles e ta bisa "Thy way, O God, is in the sanctuary", pero na papiamentu e ta bisa "Kua Dios ta mes grandi ku bo?" Algu asina e ta bisa. Ok, dus e ta bisa e mes mesun ko, anto e ora ei tin be bo no por hasi e konekshonnan eksakto ora ku e frase òf e teksto ta kambia den palabra. Ok, dus nan ta p'esei nan tabata tene na e manuskritonan original aki ku a wòrdu tradusí tambe. Nos ta bai studi'el tambe den e lèsnan binidero. Ok, dus nan a tene na e manuskritonan aki. Ok, ban pa nos por ban rònt af, ne ora ta bai bati, anto nos ta bai pa sera. Ok, wak awo. Ta nos resa esaki, mi ta kere despues nos ta bai e último slide pa nos por sera pa awe. Ok, the Waldenses were among, ok, esaki nos a resa kaba. Ah, no, no, nos no resa ainda. The Waldenses were among the first of the peoples of Europe to obtain a translation of the Holy Scripture. Ban mira, nan tabata e promé den hendenan na Europa ku tabata obtené e Skritura Santu. Ta bisa hundred of years, shente di, nan bisa shen piko aña promé ku e Reformashon, nan tabata poseé e Beibel den e manuskripto di nan mes lenguahe. E ta bisa they had the true unadulterated, dus nan ta tin e bèrdat no adulterá. Wak, e kos aki ta hopi importante, mi ruman stimá, pasobra pa nan por a para un di e kosnan ku Roma ta tin rabia riba nan, pasobra nan ta tin e bèrdat. Nan mir'é? Nan ta tin e manuskritonan, nan ta tin e ko ku Roma a manipulá ei, nan no ta tin e ko ku e vèrsnan kambiá, nan no ta tin kiko ta sino e bèrdat. Anto e ko e buta ku nan por a identifiká, e ko e buta ku nan por a studia e profesianan ku Roma ta bisa, e e e nan ki sa ken nos ta, nos no por gaña nan, nan tin e bèrdat, Dus e koe ta kansa Roma. Anto e ora ei e ta bisa nan ta tiñ'é. E ta bisa, And this render to the to them render them to a special object of hater hatred and persecution. Dus nan a bira un obheto speshal awor di odio i persekushon. E ta bisa, They declare the Church of Rome to be the to to um to be the apostate Babylon of Apocalypse and at the peril of their lives they stood up to resist her corruptions. Wak, e hòmber e hendenan ki tabata real protestant. A mir'é? Nan no ta manera nos ta den e tempu aki. Ok, pasobra nos ainda, laga mi bisa rumannan, manera ku ta, hopi bia nos ainda ta lali lali. Ora nos tin e miedu ainda pa para p'e kos manera ku ta. Pero hendenan aki ta ta tene, ta p'esei nan a wòrdu persiguí. Nan a bisa, nan a deklará e Church of Rome to be the apostate Babylon. Tin awe, tin hende entre nos ta bisa awe tene ki nos no mester yama iglesia Ah, nos mester bisa nan ku nan ta sine, nos mester wak kon, ya, no, no trese asina, no bis'é asina, no, ah, pero e e nan aki a bis'é ko, pasobra e ko ta pará skibí asina. Ta p'esei me ora nan tin e eskritonan no adulterá aki, nan a bis'é ko, anto e koi a pone Roma rabia mes mes, ok, anto nan a resistí nan su korupshonnan. E ta bisa, while under the pressure of a long continued persecution, ok, no ta ko di un dia, ok, e persekushon a dura, ha, some compromised their faith. Bo mira, algun di nan a bandoná nan fe, sí. Wak ta bisa, Little by little yielding its distinctive principle, other Others held fast to the truth. Wak. Awe, ya, awe den un estudio ku nos ta tin, mi no a pas'é, ok? Pero di otro siman ku Dios ke, lo mi ta bai tin un estudio speshal, ok? Kaminda lo bo be ku mi a intitulá Churchianity versus Christianity, ok? Unda e seftamentu ta tuma lugá? Pasobra dikon den e den e remanente aki E waldensenan ku tabata remanente na e momentu ei, for di nan a sali e ora ei un remanente final pa e tempu ei. Right? Pasobra bo ta mir'é, mi ta bolbe les'é, while, te aki, while under the pressure, ora ku e preshon a bin, a kontinuamente di persekushon, wak awor, some compromise, al final tòg, nan fe. Dus nan a para na prinsipio sí, pero little by little, bo a mir'é? Poko poko, yielding is distinctive, nan a kuminsá a laga bai na e kosnan, e e prinsipionan distintivo di nan fe, a and pero others held fast the the truth. Kaya manera nos a lesa awor, laga mi bai bèk rápidamente pa nos por bai sera, pasobra mi a les'é awor, por di ser rumannan no a kapt'é, Pero e ta bisa, lei wak, sí, a teki. E ta bisa, a separation took place. Bo ta kòrda mi resi ora? A separation took place. Na unda? Den e waldensenan, ok? Pasobra Roma a bin pa persiguí ku tur su forsa, dus den e waldensenan a bin un separashon. Algun a keda tene n'e bèrdat. Wak, awe, mi ruman stimá, sucha bon, Awe te men ku ta bai tuma lugá den Iglesia di Dios. Kere òf nò, e men ku ta bai tuma lugá. Eclesiastes unu nuebe, hopi hende awe ta bisa, No, pero mi ta kere kiko. Otro ta bisa, No, pero e e e boto aki ta bai marcha safe safe te na final. Hesus me ta na kòntròl, no wòri. Kiko ta bèrdat, Hesus ta na kòntròl di e barko aki. Pero komprondé ku e barko aki no wak si ta 22 miyon aventista nos ta, no ta 22 miyon ta ta bai safe asina i bai yega na e haf final. Right? Na kaminda hende ta bai kai afó. Ok? Kai afó. Anto esnan ku ta parti di ku ta keda na den e ship, ok? I ora mi papia di e ship, mi no ta papia di organisashon, mi ta papia parti di Dios su body, su iglesia ku ta tene na e prinsipio, ta nan ei ta bai yega e haf sigur. No pa nòmber, sino pa obedensia. No pa nòmber den iglesia, sino pa nòmber di Hesus ku nos ta tene na dje. Right? Pasobra ora ku e pressure bini, hopi di nos ta bai laga bai. Dios yuda nos pa nos por tene duru, mi rumannan. Dios yuda mi tambe pa mi tambe tene duru. E koki no ta bai ta wega, mi rumannan. Pressure! A mira? Pressure e koki ta bai ta. Manera ta bisa kinan, through ages of darkness. Wak ta bisa? Apostasy, there were Waldenses who denied the supremacy of Rome, who reject image worship as idolatry, and who kept the true Sabbath. Under the fierce tempest of opposition they maintained their faith through gashes by the severed spear and scorched by the Romish fire. Ok, sigui bai e kandelanan ku tur eseinan. Ah, pero, bottom line ta, mi ruman stimá, lain wak e otro kinan pa nos por sera. No charge could be brought against the moral character of this proscribed class. Bo mira? Class, sorry. Even their enemies declared them to be a peaceable, quiet, pious people. Their grand offense was that they would not worship according to the will of the Pope. Kiko tabata nan ofensa? Ku nan no ta adorá segun e mandato, segun e boluntat di e Papa. For this crime, ever humiliation, insult and torture that men or devils could invent was happened upon them. Hopi a muri, mi ruman, si hopi tortura, tur e konai, pero nan no a baha pa e adorashon di e papado. Ok? Nan a tene. duru, p'esei ta bisa nan no por a hiba nun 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 charge, nun nan no por a deklará nada kontra nan, ok, pasobra nan karakter tabata puru, ok, ta hendenan ku a ègt sigui Dios, mi rumannan stimá. Jammer si ku un par a dobla tòg al final, pero hopi a keda pará tambe si. A mir'é? Ta p'esei awe nos ta bai klousura ku Mateo bintiseis, sesenta, mi ta bisa, Ma nan no por haña nada, maske ku hopi testigu falsu a presentá. Ma despues dos a presentá i a bisa, E hòmber aki a bisa, Ami por destruí e tèmpel di Dios i lant'é bèk den tres dia. Nan a gaña riba Hesus, sí, pero eigenlijk nan no haña nada den dje. Mesun kos ke waldense, no charge could be brought against the moral character of this proscribed class. Nan mir'é? Nan ofensa tabata e ko e ko ku ta kansa nan, ku nan no ta buig pa e sistema papal. I e pregunta awenochi pa nos klausurá ta, Unda e waldensenan di binti 25 ta? Laat mi bisa bo esaki pa nos por sera. Si awe mi no por para, mayan lo mi no por para, mi ruman stima. Hende ta bisa bo ainda no ta e tempu, ainda. Awo ta e tempu pa train. Right? Nos no por bai para mayan si awe mes nos no por para. Dios yuda nos, mi rumannan stimá. Nos ta sera mayan nos ta mayan ku Dios su poder. Mi ta kere kuator nei. Kuator nei mi ta kere hopi ruman a yega kas kaba for di iglesia. Entonces nos ta kontinuá ku e sobrá parti di e kapítulo tres. Pa nos por, sorry, capítulo kuater, pa nos por finalisá capítulo kuater, nos a sigui kab'é, anto eri mayan mes nos por drenta den capítulo sinku, ok? Ku ta John Wyclef. Ke men, prepará mayan, kuater or dje tardi, AM, di Hulanda, nos lo drenta den capítulo, nos lo terminá capítulo kuater. Ta nos resa. Tare di amor awe nochi Señor nos ta manda danki si yega na clausura di e tema pa awe nochi y mañan cu bo poder nos continua pa sigui studia mas a fondo e waldensenan y con su aplicacion ta pa nos tempo djawe. Tare di amor nos drenta den e capitulo 5 di John Wyclef cu nos lo bay studia E reformador aki e strea di reforma. Ora nos bai studia e siñora nos mester ta komprendé kon loke Wyclef a pasa den i kon el a prepará pa e krísis, e forma ku nos tambe mester ta preparando pa e krisisnan ku ta bini pa e krisisnan ku ta bini pa nos. Pasobra nos ta tur e rumannan i mas ainda si huntu nos studia e capítulo aki den un luz di berdad sente pa tur. Danki Señor, bendicion tur rumannan, danki pa sabo cu nos a drenta aki. Señor, nos a disfruta di bo comunion di corazon tambe gradecido cu abo ta nos Creador. Danki Tata, den e nomber di bo Yu Jesucristo. Amen. Amen. Danki les. Bunita les. Super les. Amen. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa. Amen.